Salam serakup semua enggau selamat lemai. Begulai aku Mari Suji kena ke Berita Dunia. Jepun deka nguji ngena ubat HIV ba orang ke sakit coronavirus baru COVID-19. Ketua Sekretari Kabinet Yoshihide Suga madah pengawalnya deka berengkah dipun ke enggau lengkas. Kok Kabinet Yoshihide nambah dia tu pihak sidak benar nyedia ke diri ngemun ke peresa klinikal ngena ubat HIV bagi orang ke kena sakit coronavirus baru. Tajak pihak yang nak nerang ke enggau nyentuk berkawal enggau pengelama timpuh endo ngemenda ke pengawal ngena ubatnya. Jepun dia tu ngerikod ke lebih 500 kes COVID-19 lalu urung 450 hari kes pengawal pasinjer hari kapal belayar ke Raun di Yokohama. Nangkan kenya, beritanya direktor bak sebuah hospital di Wuhan kenya dialai pengepun COVID-19 ngerekai di kamat ke parai ketika kena rampit virusnya sehari itu tadi. Nita kebenaran report dari stesen TV China, mangsa bernama Liu Ziming, Direktur Hospital Wuhan Wuchang, ngapus ke sepuluh orang pukul 10.30 pagi. Perkara bukai sekedak farmasi di selampur dunia dikenangi di pelabak kenapi pengurang antibiotik engkau kerban ubat bukai tik semak penangguh COVID-19 hendak boleh diputar ke engkau jampat. Kut Presiden Balai Pengawal Berdagang Serakup Eropah Josh Weck, penangguh tu makin mandang ke pemah leboh China, nerik ke pengawal kuarantin wajib tik merik penusah ngagai pakar dari menua luar tamak ke menuanya mantu muntan ke COVID-19. Berita bukai, pihak polis Hawaii benung nyidi suspek ke encuri mayu macam bangsa buah tiba ungkus lebih $100 AS atau ke 4,000 ringgit. Nita ke penerang report antara buah ke ditaban seduai nyengkaum buah rian. Penerang hari upis polis Hawaii nyebut dua ekor lelaki ke encurinya tamak nengah sebuah premis di Hilo, Hawaii seraya mai pansut 18 igit buah rian engkau sekedar bangsa bukai maya pun bulan tu. Pihak berkuasa megak udah mantai ke rekod video seduai tik terang ngayan kedua ikut suspeknya lalu mensia mayu kebisik penerang dilalau ke geripu ke perkaranya ngagai polis. Nak ke tu beda bisik sebarang penerang diterima tok ke diripot ke ngagai pihak berkuasa menuanya. Nya aja hari aku marah suci anda nak ingat berkongsi ke berita kami bak Facebook TV Sarawak. Salam Sarawak ku sayang.